Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, pagbaba sa bangkay kang apat na lunad kan nagbagsak na Cessna plane hali sa Bulkan Mayon. Posibleng mag-abot pa hasta tulong aldaw. Mga nagpapabakuna laban sa COVID-19 sa siyudad kang Naga, haros Mayo na. 37 anyos na lalaking mayong trabaho na taga-tinambak Camarines Sur, arestado sa pagpapabakal sa buot ng illegal na droga. Naga College Foundation Volleyball as in basketball team, parehong ginana ang sedang kanya-kanyang laban sa Bukal Season 4. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Ang pabago-bagong kamugtakan kan panahon ang nakakaabala sa pagbaba kan apat na bangkay sa nagbagsak na Cessna plane sa Bulkan Mayon. Susog kay Mayor Kaloy Balde Jr. kan Kamalig Albay asin iyuman ang incident commander. Posibleng mag-abot pa sa 2 hasta tulong aldaw ang pagdara sa pinakahababang parte kan Bulkan Mayon hasta ma-turn over ini sa mga otoridad asin sa saindang pamilya. Dahil pa po kaya ko niyan. Baka, dahil pa, bigo kami, bumos, baka 2 to 3 days pa ini. Ay, opo. Kasi dito ni Baba, kasi sa panahon din, kung duro-diretso ang oras, ano po kita dahil kang panahon, hindi man po matagal ang mga tao sa taas. Mientras tanto, sa press conference kan Sabadong Banggi, kinumpirmar man ni Mayor Kaloy Balde Jr. na kukuano ninda bilang empleyado kan lokal na gobyerno kan Kamalig Albay ang personang enot nagpahiling nin retrato sa nagbagsak na Cessna plane. Susog sa alkalde, 5 persona na residente kan Kamalig Albay ang enot nagtukad sa Bulkan Mayon na iyuman ang nakahiling sa pinaghahanap na Cessna plane. Saro sa mga ini ang nagbaba tulos asin ipinahiling sa iya ang wreckage kan eroplano. Ininamad subuot ang nagpaisi sa mga mountaineers na nahiling na ninda ang pinaghahanap na nagbagsak na eroplano. I-hire yung unang nagbigay sa akin ng picture, magiging empleyado ng munisipyo. Wow. Okay. Civilian po naman yun? Locals. Picture na pinakita sa akin na yun. Yung hire as journalist, As employees of Empleyado po ng LGU, i-hire ko po yun. Then after pa nito, may mga gagawin pa kami, mag-briefing pa kami na sabi naman ng EDC, i-sponsor nila. Kasi yung stress na pinagdaanan ng team at ma-assess uli kung ano po mga pagkukulang, may improve din namin. Kung ano pa man ang pwedeng may Sa iba pang bareta, pangapudan kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga sa mga residentes na magpabakuna laban sa COVID-19. Dahil naman subot pinag-iintindi. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kung dati 100 persona kada aldaw ang nagpapabakuna sa inilatag ng vaccination center kang lokal na gobyerno kang nagalaban sa COVID-19. Ngunyan, daingani maka 50 persona kada aldaw pon Enero hanggang ngunya na bulan kang Pebrero. Arong kaini pinagladawan ni Mr. Reyno Rodriguez, vaccination coordinator kang lokal na gobyerno kang naga ang kampanya kang syudad laban sa COVID-19. Alagad maski siring ang sitwasyon, dagos lang subot ang sedang pagbabakuna laban sa nasabing helang. So far po, daimagayon ang resulta. Sad to say, ang average po, kung dati last year, nasa at least 100 a day, unan po, less than 50 a day. Despite po yan kang sa tong pangapudan na, of course, permi pong yaon ang team sa SM City Naga from 10 a.m. to 4 p.m. Kompleto po ang team duman. That's for first dose, second dose. Ito pong nagkaperang day pa talaga. Tapos po si booster. And unfortunately, ang booster po, mas nagpaparababa po si numero na nag-a-avail po kaini. Hapot, taano tanawara ang interes kan publiko na magpabakuna kumpara sa nakalihis na mga taon? Dahil siguro po sa pagbaba kang protocol, ang mga tao may tendency po talaga na maging passive. Ito kaya pong
threat or itong imminent danger na wara ito bigla dahil kung ihilingon ta po nga ni pig-declare na nadawa sa indoor, pwede na pong mayong mask. Si pagkawara po kang maskara, dakula po itong psychological effect sa mga tao. Sa laog ding 2 bulan ngunya na taon, maski sarong barangay kang Naga ang mayo subot nag-request na magkaigwa nin pagbabakuna sa sendang lugar. For the time being po, since January, halos mayo po kitang request despite po kang pangapudan ta. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinapasiguro kan lokal na gobyerno kang Naga na magagamit ang vaccine na pinagpapadara kan Department of Health. Susog kay Raynor Rodriguez, Vaccination Coordinator, kung pira lang ang mababakunahan, iyo sana ang pinaghahagad nindang supply na pambakuna. May pinagbalik naman subot sindang vaccine urog na si mga madali nang mag-expire. Ang ginatada sa to, itong aram tang makukonsumo giraray. Tapos, ma-order po kita giraray once na-establish na itong demand, araw kanya ang numero. Basta pala plus 10-20% lang po ang pigdadagdag. Sa iba pang bareta, mga dating programa kan PNP, iyuman giraray ang prioridad kang bagong pamayo kan Police Community Affairs and Development Unit kang Naga City Police Office. Aramon taman ang kumpletong detalles report ni Jerome Breeze. Ngunyan na may bagong matukaw na pamayaw na Police Community Affairs Division sa Naga City Police Office na si Police Major Joseph Ingero. Saro sa prioridad kan opisyal ang kasimbayanan bida asin na outreach program na makakatabang sa mga syudadano. Pig-share tuman kan opisyal nan gamos na aktibidades kan opisina an may post sa social media tanganing perming updated an publiko sa mga komplesymento kan nasabing opisina. Prioridad ka po si mga kasuguan na hali sa taas, harap bukang kasimbayanan, bida program, tapos ini pong mga outreach program, yun po ang sa tuyang ipa-priority. Manuhod po din sa sabi nga ning pag-vlog sa social media, ma-posting po kami ang mga activity ni, pero pwede po siguro pag-adalan mo. Okay. Basta po si mga activity ni, asahan po nindo, ipopost mi po yan sa media. Ang nasabing mga programa ang dati man na pinamayuhan kan dating PICA Chief na si Police Lieutenant Colonel Don Ortañez asin pigsyerto nga may papadagos ini. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, mga pampasabog asin bala na diskubre kan Philippine Army sa probinsya kan Albay. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig,
mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta sa regular session kan Barangay Council kan Barangay San Francisco, siyudad ning Naga. Maaraman ni Barangay Kagawad Susan Bragais kung anong komitiba ang sayang kakaputan sa konseho kan Barangay San Francisco. Si Barangay Kagawad Bragais at sinsaro pa kaining kaibahan ang pinag-appoint ni Mayor Nelson Ligacion kang nakalis na simana para mapunuan ang duwang bakanteng posisyon sa konseho kan Barangay San Francisco. Actually po, sa March 3, igwa po ni session ang sangguniang barangay. So duman na po ako ma-start bilang mag-join sa session. Sa satuyang police report, 37 anyos na solterong mayong trabaho dinakop huli subot sa pagpabakal ng illegal na droga. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Dakop ang sarong 37 anyos na soltero matapos ang ginibong drug bypass operation sa Barangay Salvacion na Poblasyon Tinambak, Camarines Sur, kasod bang alas 5 nin paghahapon. Ang sospek na si Jimmy Abellegos, 37 anyos, mayong trabaho asin residente kan nasabing barangay. Ang nabakalanin kantidad kanyan pesos na illegal na droga, asin na pwede na-recover pa ang nasa 8 plastic sachet na may log nin pinagtutubudan shabu. Nasa kustodiya ng unyan na Philippine National Police sa tinambak ang suspect asin natubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, 8 nakatalbong na anti-personnel mines, 1,747 na pidaso nin bala as in 180 meters nin electrical wires ang na-recover kan mga miyembros kan 49th Infantry Battalion Philippine Army sa Barangay San Antonio, Uwas, Albay durante man iyang kan sa indang pagpapatrolya kang nakalis na Sabado. Ang nasabing mga kagamitan ang pinagtutubudan na pinagtalbong kan mga rebelde na nakaengkwentro kan Philippine Army kang nakalis na February 15. Sa iba pang bareta, 2 persona na nagputol ning puo ni Nara na mayong nagkakanigong permit inaresto. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Dagos ng pigsangatanin kasong pagbalgar sa Presidential Decree 705 o Forestry Reform Code of the Philippines ang 2 suspect na nagputol nin kahoy kanara na mayong magkakanigong permit sa Barangay Kararayan, Ciudad de Naga kan nakaaging Sabado. Sigun ki Police Major Crisanto Romero, ang pagkakadakop kay Fred Gama, 41 anyos, asin John Ray, 23 anyos na nagputulin kahoy anggikan sa sumbong kada mga concerned citizen sa nasabing barangay rason kan sendang pagkakaresto. Sa Munyang po, sa 2 incident po yung nangyari sa area is pareho po yan
ano man concerned citizen, report ng concerned citizen, sino po, reported mismo kang DNR, tapos hindi po sunod na nangyari February 26, reported po siya kung sa concerned citizen, kaya po nag-action kita para po i-validate. Kaya turn out na positive po siya, kaya as protocol, arreston na po si may nagili pong krimen. Sa kanyang po, ang update na pa po ni kaso violation po ng Presidential Decree 705 sa Forest Record ng the Philippines. Pangapunan ng sanakan mga otoridad sa publiko na iwasan ang pagputol ng kahoy na mayong magkakanigong permit, tanganing maiwasan ang siring na insidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang bareta, NCF Basketball as in volleyball team parehong nakarehistro kang sa indang kapangganahan sa magkasuway na kawat kan Sabado as in Domingo sa Bukal Season 4. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni junior correspondent Christine Reyes. Sa ikatulong simana kang Bicol Universities and Colleges Athletic League, napalaban na ang mga atleta ng Naga College Foundation sa men's and women's volleyball na ginibo sa Universidad de Santa Isabel Frasate Gym kang Sabado asin Domingo. Dinomina kang NCF Lady Tigers ang kawat kontra sa USI Lady Falcons, nakuha ninda ang set number 1, 25-9, sa set number 2 man, 25-11 sa tabang kang makusog na atake hali sa mga players. Tinapos ang kawat sa set number 3 sa puntos na 25-9. Si Ara Paniki ang nagbisto bilang best player of the game. Sigon kay Parley Tupas, coach kang women's volleyball, naging aral daw ang sa inang training, ninuhuli tabago ang sa inang setter. Kaipuhan bawasan ang sa inang mga errors. Mostly naman, araw-araw naman ako nagpre-prepare sa kanila para sa game namin. Kaso lang, medyo hindi pa ako kasi marami pang error eh. Mostly kasi yung setter ko bago. Kasi nagpalit ako, yung setter ko dati, ginawa kong libero ngayon. Ang men's volleyball man ang nagsarado kang Aldao kang Domingo na nakipaghampangan sa USI Falcons kung saan nagpamalas hindaning makusog na atake asin solidong depensa. 25-20 para sa set number 1 asin set number 2, tinapos ninda ang kawat sa puntos na 25-13 sa set number 3. Si Rocky Sibuyo man ang nangenot sa NCF Tigers na igwa ng 7 points, 1 service ace, 1 dig asin 5 attacks. Sigun man sa assistant coach kang volleyball man na si Jeffrey Bilbao, naging puspusan ang sa indang ginibong training para mas ma-improve pa ang sa indang communication skills asin kawat sa laog kang hardcourt. As defending champions naman, yung preparations namin talaga as in malala, our players are undergoing twice a day training para mapaghandaan yung tournament na ito kasi yung pressure as a champion nandun talaga. So yung result ng game today is kinda masyadong may nakomit na errors, siguro yun ang i-work ng team na mas mabawasan yung errors and mas ma-improve yung communication sa loob ng court. Isa in-expect pero in-aim talaga namin na manalo since nga yung pressure as a champion nandun. In-aim namin and trinabaho namin na manalo. Mientras tanto, sa juniors basketball man, nakuha kang Junior Cubs ang sa indang duwang sunudan na kapangganahan kontra sa Shepherdville Junior Roms asin Parochial Saints kang Sabado asin Domingo. Napatunayan man talaga na home of the champions ang Naga College Foundation. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta unya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.